Fumanisa ukuba ngaba la manani alandelayo ziiprime okanye i-composite okanye ayililo nelinye. So lena ke yi-review. I-prime number linani elikwazi ukwahluleka ngamanani alandelayo 1, 2, 3, 4, 5 njalo njalo, elinee-factors ezimbini ncakasa. Ii-factors zayo ngu-1 nalo inani elo, lona inani elo. Umzekelo we-prime factor ngu-3. Kukho amanani ayi-2 azi-natural numbers ezikwazi ukohluleka ku-3, ngu-1 no-3. Okanye indlela yokucinga ngayo kukufumana u-3 eyi-product yezinye ii-natural numbers ngu-1 times 3. Njengokubona ke ino-1 no-3. I-composite number yona i-natural number enangaphezu kwee-factor ezimbini engu-1 no-2, engu-1 nelo nani. Unava ke na ke yinantsika enika umdla. Makhe sicinge ke ngo-23. Bendinokuthanda uba ubunocinga ngezinye ii-natural numbers okanye ii-whole numbers or ezingo-0 nezinye. Makhe sicinge ngawo onke amanani akwazi ukubala a-natural esingavele sidivide ku-24 singabi nayo i-remainder, siyithathe loo nto as ii-factors. Ngaphandle kwamathandabuzo ke uyakwazi ukohluleka ngo-1 no-24. In fact ke u-1 ngu-1 times 24 wenza u-24, kodwa uyakwazi nokwahluleka ngo-2. U-2 times 12, 2 times 12 ngu-24, futhi uyakwazi ukwahluleka nango-12. Futhi ke iyakwazi ukohluleka ngo-3. 3 times 8, loo nto iphinde ikunike u-24. Nakwesi sigaba ke akho sidingo soba sifumane ezinye ii-factors ukwazele sibone ukuba ayiyo-prime. Njengoba sowubona ke ngokucacileyo ine-prime, inamanye amanani angaphezu kuka-1 no-2. Ithetha uba u-24 yi-composite number. Ake sigqibezele ii-factors ke ngoku njengoba sesiyiqalile. Iyakwazi ke nokwahluleka ngo-4, uthi 4 times 6 nayo ikunika u-24. Zonke ke ezi zii-factors zika-24 ezingaphezu kuka-1 no-24. Makhe sicinge ke ngoku ngo-2. Inani elingengo-0 elingena kuthi u-1 no-2 bayasebenza, kodwa ke ngoku azikho ezinye ezingena ku-2. Yabona ke ngoku inee-factors ezimbini xa u-1 naye. Loo nto ke yi-definition ye-prime number. Loo nto ithetha uba u-2 yi-prime number. U-2 ke yena unika umdla ngoba lilo lodwa inani eliyi-even eliyi-prime number. Siyibhale phantsi. Loo nto ke ingenza ke ingacaca ngoba uba i-even number liyakwazi ukwahluleka ngo-2. So loo nto uba u-2 ke yena ke uyakwazi ngaphandle kwamathandabuzo ukwahluleka ngo-2, kodwa ke ikwazi ukwahluleka ngo-2 no-1. Loo nto uba i-prime nayiphi na into ke ngoku e-even izawukwazi ukohluleka ngo-1 ngalo inani elo kwakunye no-2. Elinye ke inani eli-even lizawukwazi ukwahluleka ngo-1 ngalo no-2. Loo nto ke ngengcaciso iza kuba no-1 ngalo kwanye nenye into, loo nto ithetha uba i-composite. Nantsi ke ikheyisi enika umdla. U-1 yena ukwazi nje ukwahluleka ngo-1. Loo nto ithetha uba akekho prime ngokomthetho ngoba ine-factor eyi-1, ino-1 as i-factor, ayinazo ii-factors ezimbini. Ngoba ke ukwazele ube prime kufuneka ube ne-prime fact, ube nee-factors ezimbini qha. U-1 yena une-fact eyi-1. Ukwazele ube composite kufuneka ube nee-factors ezininzi, u-1 nalo inani elo nezinye izinto. Loo nto ithetha uba u-1 akekho prime, akekho composite futhi. U-1 ke ngu-neither. And then ekugqibeleni ke ngoku, eyi, sifike ku-17. U-17 ukwazi ukwahluleka ngo-1 nango-17. Akakwazi ukwahluleka ngo-2, ngo-3, ngo-4, ngo-5, ngo-6, ngo-7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 okanye u-16. So ke ngoku inee-factors ezimbini ncakasa, u-1 naye u-17 lowo. Loo nto ithetha uba u-17 naye ke kwakho yi-prime number.